Хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Цымыдисаг цаутимӕ уӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ. Сӕрдмӕ бирӕ нал баззад, скъоладзаутӕ сӕ улӕфӕн мӕйтӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныййарджытӕ дӕр сӕ цот сӕ уӕгъд рӕстӕгӕй раст куыд спайда кӕндзысты, ууыл хъуыды кӕнынц. Уӕдӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр ацы хъуыддагыл кусынц. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, каникулты рӕстӕг дзӕбӕхгӕнӕн лагертӕм ацӕуы 40 000 сывӕллоны. Уыимӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Уыдон дих кӕнынц цалдӕр хуызыл. Уӕдӕ нӕ республикӕйы алы скъолаты дӕр ӕрвылаз сӕ байгом кӕнынц. Сывӕллӕтты сӕ рӕстӕг уым арвитынц райсомӕй сихормӕ. Иу ахӕммӕ хауынц дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн уагдӕттӕ. Ардӕм хауы, ӕнӕ рацы хыгъдӕй Куыд уынут, афтӕмӕй фыццаг у лагерь «Звездочка», пансионат «Урсдон», туристон базӕ «Комы арт», рагель, лагерь «Россельмаш». Ӕр зӕгъӕм, пансионат «Урсдонмӕ» хауы 350 саби сӕ бон у суазӕг кӕнын уырдӕм, туристон базӕ «Комы артмӕ» 120 сывӕллоны, лагерь «Россельмашмӕ» та абалц кӕндзысты 120 сывӕллоны, санаторий «Фиагдонмӕ» дӕр уӕдӕ 120 сывӕллоны. Зӕгъӕм, санаторий «Юность»-мӕ абалц кӕндзысты 100 сывӕллоны. Дарддӕр куыд уынӕм, афтӕмӕй туристон базӕ Динагамӕ суазӕг кӕндзӕн 400 сывӕллоны, санаторий Тамискмӕ 102. Гъе ацы хыгъдӕй ацы аз сабитӕн сӕ дуӕрттӕ ӕнӕмӕнгӕй байгом кӕндзысты 11 сывӕллӕтты лагеры. Сӕ куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй ныхас кодтой сывӕллӕттӕн фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразыны къамисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Ныхас кодтой ӕдасдзинады фарстатыл, уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ сывӕллӕтты аходӕны фарстатыл. Ныридӕгӕн сӕвзӕрд инспекторты цӕстдарӕн кусӕн къорд. Уымӕй уӕлдай ма бӕрнон уагдӕтты раз сӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды разамынды кусджытимӕ уӕлдай ӕргом аздахой, сывӕллӕттӕн цы хӕрын кӕндзысты, уымӕ. Дзырддаг сси профессионалон кадрты цӕттӕдзинады фарста. Уый фӕдыл Азымты Иринӕ раргом кодта йӕ хъуыдытӕ. Байхъусӕм ӕм. Я очень надеюсь, что в этом смысле у нас будет понимание и взаимодействие, и мы все-таки будем вместе те остающиеся проблемы и даже очень сложные как-то вместе будем решать. Я очень, во всяком случае, на это рассчитываю, потому что оздоровительная кампания – это, ну, достаточно серьезная вещь, и, естественно, мы должны прилагать все мыслимые и немыслимые усилия для того, чтобы детям в летний период обеспечивать этот отдых и, конечно же, оздоровление, вывозить их в те наши вообще великолепные места и давать возможность детям дышать просто чистым воздухом. Азымты Иринӕ ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы лагерты къордты хистӕрты зонындзинӕдты мониторинг саразын. Сӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй бацархайын. Ахсджиаг ма уый у, цӕмӕй профилон ведомствотӕ ӕмгуыст кӕной, алы лагеры хӕрзхъӕддзинадмӕ бӕстонӕй ӕркӕсой. Зӕгъӕм, сӕ иуы сифтонг кӕндзысты, судзгӕ чи нӕ кӕны, ахӕм гипсокартонӕй ӕмӕ зынгсирвӕзты тыххӕй дзӕнгӕрӕгтӕй. Уый сывӕллӕтты лагерь Дзинагайы, зӕгъӕм, пансионат Урсдоны та ивынц хӕрӕндоны бӕстыхайы сӕр ӕмӕ йӕ алфамблай заборӕй ӕхгӕнынц. Тӕмисчы санаторий ныридӕгӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта сывӕллӕттӕн. Улӕфынц дзы 7 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Цы уавӕрты сты, уый сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис дӕр. Ӕркастысты бӕстыхӕйтты цӕттӕдзинадмӕ. Разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Дыууын иу бон сӕрмагонд уавӕрты. Сывӕллӕтты лагеры чи улӕфыд, уый йӕ бамбардзӕн. Ам цард уӕлдай цымыдисагдӕр у. Иу бон дзы иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы. Ныридӕгӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Тӕмисчъы санаторийы сывӕллӕтты лагерь. Кусы уалдзӕджы райдианӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ. Зымӕджы дзы гыццыл куыстытӕ конд не рцыд, фӕлӕ уый хыгъд нырма ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Ныййарджытӕ уавӕртӕй разы сты. Стӕм фыццаг хатт бахуыдтой нӕ детсадӕй. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ сӕ уавӕртӕ. Тынг хорз нӕм кӕсынц, тынг хорз персонал дзы ис. Фӕцӕуӕм соляной пещерӕмӕ, вӕйнӕм лечебный физкультура, психотерапия. Тынг сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕфӕнды ма сӕ ноджыдӕр. Уӕдӕ мӕнӕ чай дӕр фӕцымӕм, дзӕбӕх печенитимӕ, пряниктимӕ. Ам улӕфынц 7 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Ӕхсӕвиуат дӕр дзы кӕнынц. Адих сӕ кодтой 4 къордыл. Уагдоны ис цалдӕр хайады. Педагогон, психологон, мад ӕмӕ сывӕллон иумӕ кӕм вӕййынц, уыцы хайад, социалон-медицинон, хӕрӕндон ӕмӕ скъола. Дзӕбӕхгӕнӕндоны уавӕртӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрд сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис. Лӕмбынӕг ӕркастысты хӕрӕндоны, хинайӕн уатты ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты уавӕртӕм. Фыццагдӕр се ргом аздӕхтой ӕдасдзинады домӕнтӕм. Къамисы ис Министерство труда, Министерство здравоохранения, образования, Роспотребнадзор, Росгвардия. В общем, афтӕ къордӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй бакӕсӕм, куыд бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕ ӕрбацыдмӕ. Центр Тӕмискъ цӕттӕ у, алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕтты. Центры сарӕзтой наукон-практикон куыст. Ӕппӕтуӕрӕсеон форумы центр фарон райста сызгъӕрин майдан сывӕллӕтты хуыздӕр дзӕбӕхгӕнӕндоны номинацийы. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Мы заключили договор. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогикон институтимӕ бафыстам ӕмгуыстады бадзырд. Нӕ центры бындурыл кусдзӕн сывӕллӕттӕм цӕстдарджыты кафедрӕ. Практикон хуызы дзы цӕттӕ кӕндзысты къорды хистӕрты. Хуымӕтӕг студенттӕ нӕ уыдзысты, ацӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Улӕфӕн рӕстӕг сывӕллӕттӕн уыдзӕн цымыдисаг экскурситӕ, спортивон мадзӕлттӕ, зонадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Культурон хъомылад дӕр рохуаты нӕ баззад. Уӕрӕсейы Федерацийы президент куыд загъта, ацы аз у культурӕйы театры аз, нӕ? Ӕмӕ планы ӕххӕст кӕнӕм уый дӕр. Ис нӕм фестиваль театра. Сывӕллӕттӕ театр скъуыддзӕгтӕ бацӕттӕ кӕнынц. Алыхуызон мероприятитӕ, цӕмӕй сӕхи дӕр бавдисой, цы кусынц, куыд кӕнынц, цӕмӕй сӕ къухы дӕсныйад дӕр бавдисой, ахӕм мероприятитӕ дӕр нӕм ис. Ӕрмдӕсныйад равдисыны фадат уыдзӕн 200 сывӕллонӕн. Уый у фыццаг фӕлтӕр. Семӕ кусынц дӕсны специалисттӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц, уӕлдайдӕр медицинон ӕххуысы лӕггӕдты. Физиотерапевтический кабинет, соляная комната или Физиотерапевтон кабинет, цӕххӕй къултӕ кӕм ис, ахӕм уат, кӕнӕ спелеокамерӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм, ваннӕтӕ кӕм аразынц, ахӕм дзӕбӕхгӕнӕн дон. Уыимӕ ма сӕ къӕхтӕ кӕмӕн риссынц, уыдонӕн гидромассаж, физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн кабинет, дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ алыхуызон массажтӕ. Это массаж. По назначениям доктора проводят определенные виды массажа. Лагеры разамынды фӕнды, цӕмӕй каникултӕ сабитӕ сӕ зӕрдыл бадарой. Сывӕллӕтты райсом райдайы хӕрзад аходӕнӕй. Хӕрын та сын кӕнынц бон 4 хатты. Дыргътӕ, халсартӕ, хуыппаг ӕмӕ ӕндӕр пайда хӕринӕгтӕ. Нӕ пищеблокы иунӕг хатт дӕр ничи ницӕмӕй схъӕрзыдис нӕ сывӕллӕттӕ. Йӕ гуымын дӕр дзы никуы никӕмӕн фӕрыстис. Мах пищеблокы кусын, мемӕ кусынц фӕлтӕрджын адӕм, кӕмӕ ис, алкӕмӕ дӕр дзы ис диплом, ахуырад, зонынц сӕ куыст, зонынц, афоныл ӕй кӕнынц, сыгъдӕгзӕрдӕ кӕнынц. Сӕ балцы кӕронбӕттӕны къамис кодта хатдзӕгтӕ. Йӕ уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой чысыл уагхӕлдтытӕ. Баст сты дзӕбӕхгӕнӕндоны фӕзуат домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ лӕвӕрдта, уыимӕ. Бӕлвырддӕр та санаторийы алыварс забор у цалцӕггӕнинаг. Тӕмисчы разамындмӕ уыцы куыстытӕн фӕрӕзтӕ нӕй. Санитарон басгӕрсты къамис ницы аиппытӕ ссардта. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цы сӕрмагонд къамисы тыххӕй дзурӕм, уый йӕ куыст дарддӕр дӕр кӕндзӕн. Уый ӕххӕстӕй зонӕм, йӕ уӕнгтӕ фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны специалисттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерты цӕттӕдзинад. Се хсӕн ис ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Абон сӕ иуы ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Фӕнды нӕ бӕлвырддӕр ӕркӕсӕм ӕмӕ бамбарӕм ацы хъуыддаджы сӕйраг ӕууӕлтӕ. Нӕ уазӕг Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕстдарӕн хайады кусӕг Ӕвзургути Дзерассӕ. Дӕ изӕр хорз, Дзерассӕ. Бузныг, кӕй ссардтай рӕстӕгмӕ нӕм абон, кӕй ӕрбацыдтӕ студимӕ. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгты сӕйрагдӕр хӕстӕ цавӕртӕ сты ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнут? Бузныг, кӕй нӕм фӕдзырдтат, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕйраг управлени йӕ куыст райдыдта сывӕллӕтты улӕфты ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны тыххӕй. 2010 азы нӕ сӕйрагдӕр куыст уый уыдзӕн цӕстдард ӕмӕ профилактикӕ. Ацы аз апрелӕй сентябрьмӕ пъланмӕ гӕсгӕ араздзыстӕм операци «Отдых». цӕмӕй фӕстӕмӕ, уымӕй фӕстӕмӕ цы цӕстдарӕн пълантӕм чи нӕ бахаудта, ахӕм цӕстдарӕн мадзӕлттӕ цӕудзӕн, цӕмӕй зынг ирвӕзтытӕ ма рцӕуа. Ныхас кӕндзыстӕм улӕфтдӕтты чи кусы, уыдонимӕ, сывӕллӕттимӕ. Ӕмбарын сын кӕндзыстӕм, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты сӕхи куыд дарой, уый. Сывӕллӕттӕн арӕзт цӕудзӕн алыхуызон конкурстӕ, викторинӕтӕ. Алы объекты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдис агитационон ӕрмӕг. Ацы аз куыстыты ӕмӕ куысты ӕмӕ социалон рӕзты министрады сайты хӕхты ис 175 улӕфӕн объекты. Уыдонӕй 11 сты, ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕм вӕййынц сывӕллӕттӕ, ахӕмтӕ. Дзирашер, дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, лагерь ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый куыд сбӕрӕг кӕнут? Уый сбӕрӕг кӕнӕм, проверкӕ куы бацӕуы, уӕд ӕркӕсынц ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕнынц. Цӕттӕ у сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ ӕрбакӕнынмӕ ӕви нӕ. Сӕйрагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ та цавӕртӕ сты? Ердне куыд зӕгъон, сӕйрагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кусӕн къорд ӕрбацӕуы, дарддӕр сбӕрӕг кӕны ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ. Саразут протокол, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уый куы ссарой, куы ссарӕм фаутӕ, уӕд скӕнӕм. Мӕ зӕгъгӕ, рабӕрӕг кодтат хъӕндзинӕдтӕ, уӕд, уӕд сӕ куыд аиуварс кӕнут, уӕд та нын дӕ бон уый радзурын? Фарон цы фауты рабӕрӕг кодтам, уыдон уыцы улӕфӕндӕттӕ сӕ куы аиуварс кӕной, уӕд та сӕ сӕ бон у кусын. Дзерассӕ, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ фӕкъаддӕр уой, мӕ фыдбылызтӕ къаддӕр цӕуой, уый тыххӕй дӕ бон у ныстуаны хуызы сывӕллӕттӕн сывӕллӕттӕ се ргом цӕмӕ хъуамӕ аздӕхой, уый нын дӕ хорзӕхӕй. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхи дзӕбӕх дарой, хъуамӕ хистӕртӕм хъусой, зынгимӕ ма хъазой. Ӕндӕр иннӕтӕ уже хистӕртӕ йедтӕ сты. Ома, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг бацархайой, цӕмӕй фыдбылызы цау ма бахауой. Афтӕ дӕр зӕгъӕн ис. Мӕнӕ загътай, профилактикӕ аразут, мӕ профилактикӕйы фарстамӕ та цы хауынц? Сӕхи куыд даргӕ, уый сын амонӕм. Дзурӕм семӕ. Бузныг, Дзерассӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон студимӕ. Нӕ программӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ ныр уал реклама. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ныр та ацы бон нӕ республикӕйы ноджы цавӕр ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт боныхъӕды аххосӕй ӕхгӕд ӕрцыд уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Гуырдзыстоны рдыгӕй рацыд зӕйтӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Ныридӕгӕн фӕндаг байгом кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 132 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы фехтование республикон турнир. Сарӕзтой йӕ спорты дӕсны Годжиты Владимиры номыл. Ерыстӕ райдыдтой дыууын цыппӕрӕм мартъийы. Спортивон мадзалы архайынц 2002-ӕм, 2003-ӕм ӕмӕ цыппӕрӕм азты чи райгуырд, уыцы спортсментӕ. Стӕй уыдонӕй ӕрыгондӕр чи у, ахӕмтӕ. Ерысты фыццаг бон архайдтой 150 адӕймагӕй фылдӕр. Райсом сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты командӕты хсӕн. Турнирмӕ ссыдысты Пятигорскӕй, Налцыккӕй, Краснодар ӕмӕ Азербайджанӕй минӕвӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейы соревнованиты рамбулын. Дарддӕр мӕ фӕнды бахауын на чемпионат России. Уырдыгӕй та кӕд рамбулон, уӕд бахаудзынӕн Европӕйы соревнованийтӕм, уырдыгӕй та мирмӕ. Мӕ кӕд мир рамбулон, уӕд та бахаудзынӕн Олимпиадӕмӕ. Не мзӕххон Тугъанты Владимир Испанийы конкурӕй ерысты сси призер. Цӕгатирыстойнаг спортсмен Золотой туры, зӕгъгӕ, ерысты бацахста дыууӕ бынаты. Фыццаг къӕпхӕны бацархайдта йӕ бӕх Ловийыл бадгӕйӕ, иннӕ та бӕх Тачинийыл. Ацы аз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕфылдӕр уыдзысты бюджетон бынӕттӕ, уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Хауынц хицӕн специальносттӕм, се хсӕн гуманитарон, ӕхсӕнадон наукӕтӕ, математикӕ ӕмӕ бындурон наукӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Квотӕтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, хъӕугӕ специалисттӕ фаг кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Бюджетон бынӕттӕ ацы аз фӕфылдӕр уыдзысты 495 мины бӕрц. Уый бакалавртӕн, специалисттӕн ӕмӕ магистртӕн. Ахуыр фӕуыны фӕстӕ кусдзысты уыцы регионты, ахӕм дӕсныйӕдты кадавардзинад фылдӕр кӕм у, уым. Уӕрӕсейаг туристтӕн гӕнӕн ис ӕмӕ Туркмӕ ацӕуыны бар уа уӕрӕсейаг паспортты руаджы. Ома фӕсарӕйнаг паспортимӕ уырдӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Ахӕм фарстайы фӕдыл ныхас кӕндзысты дыууынӕстӕм мартийы Анталийы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Сергей Лавров Турчы минӕвӕрттимӕ. Йӕ сӕйраг нысан у дыууӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн кӕрӕдзимӕ цӕуыны фадат фенцондӕр кӕныны тыххӕй. Фарстайыл дарддӕр ныхас кӕндзысты ӕстӕм апрелы Мӕскуыйы Владимир Путин ӕмӕ Турчы президент Реджеп Таип Эрдоган. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Культурӕйы къабазы хуыздӕр кусджытӕ абон хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтимӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Кадджын мадзал сарӕзтой Евгений Вахтанговы номыл академион театры. Архайдтой ма дзы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрус ӕмӕ национ фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. Мадзалы размӕ адӕм иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Афтӕ ӕрхъуыды кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Стиаты Лактемыры рухс ном. Хъыгагӕн, не хсӕнӕй фӕхъуыд. Фӕстаг фӕндараст ын зӕгъдзысты райсом. Ныхасы бар райста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд загъта, афтӕмӕй нӕ республикӕйӕн уӕлдай ахсджиаг у культурӕйы рарӕзт. Стыр ӕвӕрӕн хъӕуы бахӕссын ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ бацархайӕм. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъын, цӕмӕй уӕ хъуыддӕгтӕ кӕддӕриддӕр размӕ нӕ къуылымпыйӕ цӕуой ӕмӕ ног къӕпхӕнтӕм ноджы уӕлдӕр кӕд хизат, цы кӕстӕртӕ ахуыр кӕнут, уыдон та уӕхицӕй раздӕр куыд цӕуой, уый дӕр уын мӕ зӕрды и. Стыр бузныг уын, стыр арфӕ уын кӕнын уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Культурӕйы сгуыхт кусджытӕ абон схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕгӕй. Ирыстоны намысы майданӕн саккаг кодтой камерон хор «Орион-ы» разамонӕг Дзанайты Ольгӕ ӕмӕ Мӕздӕджы районы культурӕйы галуаны директоры хӕдивӕг Татьяна Фисенкойы. Уыимӕ ма культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном райста Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстадон училищейы ахуыргӕнӕг Валентина Зима, Адӕты хӕлардзинады хӕдзары директор Кочиты Георгий ӕмӕ Джызӕлы культурӕйы хӕдзары хормейстер Сохъуырты Валерий. Нӕ бӕрӕгбон у, ӕмӕ цы зӕгъын фӕнды. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ аивад ирон ӕвзаг фыццаджыдӕр сӕфт ма уа. Мах дӕр иуыл кусӕм, нӕ бон цы у нӕ аивады бынӕтты. Фӕнды мӕ, цӕмӕй райсом бон нӕ кӕстӕртӕ зоной, кӕцы рацыдыстӕм, чи стӕм, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг куыннӕ уа, уӕд аивад дӕр нӕй, уӕд адӕм дӕр нӕй ӕнӕвзагӕй. Ӕмӕ архайдзыстӕм, мах дӕр архайӕм. Ис нӕ бирӕ хъуыдытӕ, бирӕ хъуыддӕгтӕ, ис нӕ бирӕ дзӕбӕх фӕлтӕр фӕсивӕд, кӕцытӕ архайынц. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕнӕниз уӕд. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж ацы аз бӕрӕг кӕны 80 азы юбилей. Кадджын бӕрӕгбоны фӕдыл дзы абон арӕзт ӕрцыд адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй фестиваль. Ӕрыгон студенттӕ сӕ курдиат ӕнӕбавгъаугӕнгӕйӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой. Фестивальмӕ саккаг кодтой бирӕ адӕм. Уыд дзы нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бакӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Гергиты Валерий, Сохиты Тугъан. Абон ацы Ирыстоны гуырдты нӕмттӕ ӕппӕт дунейыл дӕр зындгонд сты. Сӕ сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищӕйы. Ацы аз сын юбилейон у. Ӕххӕст ыл кӕны 80 азы. Уый кадӕн дзы йӕ тӕмӕны бацыд адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй фестиваль. Гыццыл сывӕллӕттӕ музыкалон скъолайы чи ахуыр кӕны нӕ республикӕйы къуымты, уыдон цӕмӕй райсом куы рбацӕуой ӕмӕ сӕхи аиваддзинад дӕр куы бавдисой мыййацы сценӕйыл, уӕд чи зоны, ӕмӕ афтӕ ахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ ӕз дӕр хуыздӕр ахуыр кӕнон, ӕз дӕр ацы диссаджы галуантӕм ӕрбацӕуон, ӕз ам сахуыр кӕнон, ӕз дӕр мӕнӕ ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ куыд диссаджы рӕсугъд цӕгъдынц. Мӕнмӕ, по крайней мере, афтӕ кӕсы, что хорз цӕгъдынц. Йой тыххӕй ацы фестиваль чи йой тыххӕй ӕрхъуыды кодтам. Мӕ чи зоны, йе рдыккаг фестиваль у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Кӕсгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕртыккаг фестиваль куы уа, уӕд ӕй уже фестиваль ма хонӕм, фӕлӕ уже схонӕм конкурс-фестиваль. Сӕ арӕхстдзинад сценӕйыл ӕвдыстой куыд раздӕры рауагъдонтӕ, афтӕ алы къордты студенттӕ дӕр. Цагътой адӕмон инструменттыл. Ӕдӕппӕтӕй музыканттӕ бацӕттӕ кодтой 15 номыры. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Сӕ цард ӕнӕ музыкӕйӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ирон музыкӕйӕ архайын ӕмӕ уӕлдайдӕр та адӕмӕн чи рбацӕуынц, уӕлдай ацы концертмӕ чи рбацӕуы, дӕ удыхъӕды цы цы миниуджытӕ ӕмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ, уыдон музыкӕйы фӕрцы адӕмӕн лӕвар кӕнын тынг ӕхсызгон вӕййы. Фестивалы архайджытӕ ӕрмӕст адӕмон музыкалон уацмыстӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма дунеон композиторты куыстытӕ дӕр. Колледжы ахуырдзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон ӕцӕг бӕрӕгбон у. Стыр бӕрӕгбон. Ахӕм бӕрӕгбон алы бон нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ училище юбилей ӕрхӕццӕ, стыр юбилей. Ӕмӕ уый тыххӕй скодтам ацы концерт. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ рауади тынг хъӕппӕрисджын, тынг рӕсугъд бӕрӕгбон. Нӕ студенттӕ дзы сӕ дӕсныйад тынг дзӕбӕх равдыстой. Бирӕ коллективтӕ нӕм и, кӕцытӕй мах нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм. Гергиты Валерийы номы аивӕдты колледжыл ацы аз ӕххӕст кӕны 80 азы. Уый у нӕ колледжӕн стыр бӕрӕгбон. Райсом Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы цӕудзӕн концерты дыккаг хай. Фестивалы кӕронбӕттӕны схорзӕхджын кӕндзысты хуыздӕр архайджыты. Уазиты Зӕлинӕ, Гаглойты Габриэла, Цорӕты Чермен. Ахӕм хабӕрттӕ. Нӕртон зарӕг акӕнын, тӕккӕ зындӕр куывдыл азӕлын ӕмӕ хъӕбатырты номарӕн зарӕг ссарын стӕмӕн у сӕ бон. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарты чи нӕ зоны, ахӕмты мӕнмӕ гӕсгӕ зын ссарӕн у. Ӕртӕ азы размӕ ацы курдиатджын фӕсивӕд баиу сты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕнӕвгъауӕй адӕмы зӕрдӕтӕн удӕнцой хӕссынц. Алы бон дӕр кусынц сӕхиуыл. Ахӕм алӕмӕты зард ӕмӕ ӕмхъӕлӕсон зӕлтӕ иумӕ баиу сты ӕмӕ равзӕрд ансамбль Уацамонгӕ. Иу азы размӕ рауагътой сӕ фыццаг зарджыты ӕмбырд. Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Дисктӕ апарахат сты Мӕскуы, Санкт-Петербурджы ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты. Радзурыны аккаг ма уый у, ӕмӕ ацы къорд кӕй архайдта Мӕскуыйы ӕппӕтадӕмон конкурс Весна акапеллы дӕр. Ӕнтыстджынӕй дзы бахъахъхъӕдта Цӕгат Ирыстоны кад. Ерыс дзы кодтой 184 коллективы 16 бӕстӕйӕ Великобритани, Америкӕ, Германи, Инди ӕмӕ Корея дӕр. Уацамонгӕ райста фыццаг бынат. Къорд ӕнтыстджынӕй архайы нӕ республикӕйы культурон царды. Фӕсивӕд тырны размӕ. Ацы аз дӕр аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой ног лӕвар. Ныр сӕ дыккаг ӕмбырдгондмӕ бахастой 15 зарӕджы. Альбом рацӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгаты Фатимӕ фембӕлд курдиатджын фӕсивӕдимӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ирыстон курдиатджын адӕмӕй цух никуы уыди. Ирон адӕмы культурӕ зонынц ӕмӕ уарзынц ӕппӕт дунейы дӕр. Рӕстӕг цӕуы, ив адӕмы цӕстӕнгас дӕр аивадмӕ. Фӕлӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс цы фӕсивӕды нӕ рох кӕны, уыдоны руаджы нӕ ферох уыдзӕн нӕ адӕмӕй нӕ истори дӕр. Доны кӕсаг сурмӕ схаудта, Ой, райда сурмӕ схаудта, Чызджы тӕргӕйттӕм сагмӕ рхаудтой, Ой, райдам сагмӕ рхаудтой. Зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ссардта фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Ацы курдиатджын къорд равзӕрд ӕртӕ азы размӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты сӕ фембӕлд цӕмӕ расайдзӕн, уый. Къордыл цӕуы ӕртӕ азы ӕмӕ йӕ ӕртӕ азыл нӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй дарддӕр нӕ аивад размӕ цӕуа, афтӕ рӕсугъдӕй адӕмӕн йӕ рӕсугъд аиваддзинад куыд ӕвдисӕм, афтӕ мӕ фӕндид. Ӕргуыбыр кодтон къӕцӕлмӕ, уый та мын разынд ӕвдисӕн, ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕн нӕу уый ӕвдисӕн, ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ. Диссаг нӕ уаид, исты хуымӕтӕг зарджытӕ куы кӕниккой уарзондзинадыл, адджын цардыл ӕмӕ дзыппы хцайӕ фылдӕр кӕныныл. Фӕлӕ нӕртон зарӕг акӕнын, тӕккӕ зындӕр куывдыл азӕлын ӕмӕ хъӕбатыры номарӕн зарӕг азарын стӕмтӕн у сӕ бон. Ацы фӕсивӕдӕн уый рауад. Алчидӕр сӕ раст фӕндагыл кӕй слӕууыд, ууыл гуырысхо дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ къорды архайджытӕй чи у юрист, чи электрик-инженер, чи у историк, Ӕз та мӕхӕдӕг дӕн металлург. Мӕ аивад нӕ баиу кодта, уарзӕм уыцы хъуыддаг, зарӕг мӕ ирон зарӕг мӕ баиу стӕм уыцы хъуыддаджы фӕдыл. 2016 азы къорды архайджытӕ бацӕттӕ кодтой проект «Маршрут дружбы», зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ равдыстой форум Машук-ы. Проекты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрзылдаиккой Цӕгат Кавказы республикӕтыл концерттимӕ. Цы проект Машукмӕ барвыстам, уыцы проект адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕнӕн цы хца радтой, уыцы хцайы руаджы нӕхицӕн костюмтӕ бахуыдтам. Мӕ уый фӕстӕ та скодтам концерттӕ сыхаг республикӕтыл. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди нӕ концерттӕ. Къордӕн йӕ алы репетици дӕр райдайы чысыл ныхасӕй. Ӕрдзурынц, ацы хатт цы зарджытыл бакусдзысты, уый. Иу зарӕг фӕвӕййы ӕмӕ та уӕд ныхас дарддӕр ацӕуы. Бӕлвырддӕр уӕд ӕркӕсынц, кӕмӕн цы рауад, кӕмӕн та ма цӕуыл бакусын хъӕуы, уый. Ахӕм бӕстон куысты руаджы къордӕн аккаг аргъ скодтой. Нӕ къуарнӕн арӕхдӕр хонун райдӕдтонцӕ концерттӕмӕ ӕма выступленитӕмӕ. Ма уӕдта филармони нӕбӕл цӕстӕ ӕрӕвардта, ма загъта, ма нӕ Абазори бунмӕ ӕрбакодта. Филармоний директор ӕй Махъоти Ацӕмӕз. На уже ку рбацудан уордӕмӕ, уӕдта на руководитель адтӕй, нур та нур дӕр ӕй Ходы Олег. Ма нин хъӕбӕр ӕнхус кӕнунцӕ, ма Хуцау саразӕд. Стыр Хуыцауы минӕвар, сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Табу йын бакӕнӕм. Ног зарджытӕ ныффыссын зарӕггӕнджытӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Фыццаджыдӕр уал сӕ фӕнды, цӕмӕй национ зарджытӕ адӕм базоной, хъусой сӕм ӕмӕ сӕ бауарзой. Уыцы хӕс сабыргай ӕххӕст кӕнынц. Концерттӕ, равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты архайынц. Се сфӕлдыстад сын зонынц канд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Ис сӕм фӕкӕсджытӕ дӕр. Человек позвонил, сказал, мы, я хочу помочь. Махмӕ ӕрбадзырдтой адӕм, загътой, фӕкӕсын сӕ кӕй фӕнды, уый. Чи нӕм дзырдта, уый ном дӕр у мӕ бон зӕгъын, Дамбегты Риммӕ, ресторан Дар хицау. Цы хца нын радта, уыдон сфаг сты нӕ фыццаг клип сисын. Мах ӕхца никӕмӕй агурӕм, фӕлӕ ахӕм фӕкӕсджытӕ куы фӕзына, уӕд нӕ бон вӕййы исты райхалинаг фарстатӕ алыг кӕнӕн, ног клипыл бакусын кӕнӕ ног костюмтӕ бахуыйын. Алцыдӕр бахардз кӕнӕм ӕрмӕстдӕр нӕ курдиатыл. Мы сняли видеоклип. Нӕ республикӕйы хицауад дӕр ӕххуыс кӕнынц фӕсивӕдӕн. Ивгъуыд уалдзӕджы къорд архайдта зарӕггӕнджыты конкурс «Московская весна» акапеллайы. Фӕндаджы хӕрдзтӕ иууылдӕр йӕхимӕ райста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фидӕнмӕ къордмӕ ис бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ курдиаты сӕйраг нысан у ирон адӕмӕн сӕ аивад парахат кӕнын. Ӕмӕ сын кӕй уайы, уымӕн ӕвдисӕн сты ацы видеокадртӕ. Ды дӕр давай. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ абоны афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр фӕнысан кӕндзынӕн. Райсом нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы разамындӕй хицауады хӕдзары уыдзӕн наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Бӕрнон кусджытӕ ӕрдзурдзысты ацы фарстайыл куыд кусынц, ууыл. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уый та уын мах радзурдзыстӕм. Советон Цӕдисы сгуыхт артист Хъуылаты Елхъанӕн райсом байгом кӕндзысты мемориалон фӕйнӕг. Уымӕй уӕлдай ма йӕ номыл арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕндӕр мысӕн мадзӕлтты дӕр. Хъуылаты Елхъаны сфӕлдыстадон фӕндаг у хъӕзныг ӕмӕ уӕрӕх. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут райсом. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.